E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Daria, ven fûr, che e je primevere, no sta simpri sierade li dentri. Ven tal aiar un pôc, che o ai di contâti tantis robis. Tu âs reson, tu âs reson, o rivi. Olà. Mandi, Lucie. Ah, chi tu sês? Tu mi rivis par daûr. Sì, o jeri in cjase. Contimi, ce âtu di contâmi? Oh, o ai di contâti di come che la semençute e je jessude da la tiare le prime volte e e à incontrât la viarte. Contimi alore. Dai, anìn, cjatìn un puest che ti ai puartât tantis robis maraveosis. Une biele valise cuntune storie che ti fasarà insumiâ. Benon, alore scomencìn. Anìn. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ la âf ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîle? Vie! Le veviso cjatade? Brâfs! Daria, prima di sintî la storia, o vuei fâti provâ une robe. Siere i voi. Sint il campanel da li fadis che ti puartin vie ducj i pensîrs scûrs. E cumò, anìn, anìn cu la storie da la semençute. La semençute. E jere une volte une semence dute sierade intal scûr, che e durmive sot di une coltre blancje e dure. Sot de coltre e sintive ogni tant il vint sivilâ cjançons lungjis che a rivavin di tieris lontanis. E la semence si tornave a indurmidî come un frut intal bombàs. E durmive. E ronceave. E durmive. E ronceave. E durmive. Ronceave par tant, tant timp. Fintremai che une dì il vint dal nord le à saludade disint: Maman! Si viodìn un altri an! E à scomençât a sintî ghiti pardut, come se cualchidun le scussiàs. Forsit a jerin chei rumôrs fuarts e chel tic-tac che al bagnave dute la tiere e le faseve deventâ mole e fofe. Tic, tac, tic, tac, tic, tic, tac, tic, tic, tac, tic, tac, tic, tac, tic, tac, tic. Joi, ce ghiti ghiti! E si sintive cressi i piduts! Joi, ce ghiti! Lis manutis! Joi, ce ghiti! Un cjâf! Dut si moveve. I piduts a lavin simpri plui sot. E lis manutis a sgarfavin adalt. Grate sgjave, grate sgjave, grate sgjave, grate sgjave, grate sgjave, grate sgjave, dute fofe la tiere. E plui che lave adalt, plui che sintive un biel, biel cjalt. Joi, ce biel! Grate sgjave, grate sgjave, grate sgjave, grate sgjave, grate sgjave, grate sgjave, dute fofe la tiere. Avrîl al rît e dopo al vai. Al ûl dî che tal mês di Avrîl prime al è soreli e po dopo di bot al plûf. Primevere, l'arbulut, lis rosis. A planc a planc, cence mai fermâsi, clamade di une fuarce misteriose che e faseve movi dut, parsore e sot tiere, la semence, vistude di verdulin, e jere jessude dal so jet di Invier, par cognossi la maravee dal mont. Un vint zentîl al cjantave lizêr insieme cui ucieluts, e lis âfs e fasevin un concert intun cîl grant e celest. E un re gjenerôs e dut zâl al passonave in ca e in là. Al jere fuart, plui fuart di ogni robe che la semence e ves cognossût. Il soreli al scjaldave e al faseve lusôr a dut e a ducj, cence sparagnâsi. Cuant che il soreli al leve a durmî, in cîl e jesseve la lune, par no lassâ il mont intal scûr, come sot tiere. Vie pal dì, cualchi volte, il soreli si platave daûr di trops di nûi che a rivavin cuntune bande che a faseve un gran fracàs. Scraç, bam, scraç, bam, folcs e tons fin doman. Scraç, bam, scraç, bam, folcs e tons fin doman. Spete, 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 âstu pôre de saete? Scraç, bam, scraç, bam, folcs e tons fin doman. Scraç, bam, scraç, bam, folcs e tons fin doman. Spete, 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 âstu pôre de saete? E alore ducj a jerin contents, parcè che e rivave la ploie e e dave di bevi a ducj. No durave tant e al tornave simpri il soreli. E la semence e cresseve, e cresseve, e e jere diventade une plantute fuarte. E meteve fueis e ramacis e si slungjave simpri plui adalt, cirint di stâ plui dongje pussibil dal soreli. Dopo un pôc di timp de sô jessude intal mont, la plantute insiemi cu lis fueis de primevere e à metût un vistît a rosutis blancjis. E lis âfs e i uceluts a son vignûts a cjatâle e a complimentâsi pe sô grande bielece. Ce biel che tu sês! Cip, cip, cip. Ce biel che tu sês! Cumò e jere doventât un arbulut. Vuê, tal cjanton A ogni frut il so librut, us conti la storie dal arbul feliç. La autore e je Lucie Di Uanis, la ospite di vuê. Te prime part de pontade us à ben contât cemût che la semence e je vignude fûr de tiere a scuvierzi la maravee dal mont, anunciant la vierte. Cumò però, lin indenant cu la storie e scuvierzìn insiemi ce che al sucêt. Disegns di Elena Chiandussi, musichis di Annalisa Masutti, grafiche di Christian Niero, edizion Serling. Chest librut, dentri, al à ancje un CD di podê scoltâ. La stât, i miluçs. Une dì, il so biel vistît a rosutis al è svolât vie e su lis ramacis a son comparidis des balutis piçininis che a someavin rinchinuts che a cressevin ogni dì un tichinin. Il soreli al deventave tant che un leon, simpri plui fuart, e al dave sflandôr e cjalt a dut il mont par tantis oris, cence stracâsi mai. E cuant che e rivave la gnot, la lune e lis stelis si movevin planc in cîl e a lusivin cence fin, e il rusignûl al cjantave poesiis par lôr. Cip, cip, cip. L'arbulut al jere cussì content di jessi part di dutis chês robis straordenariis che al viodeve e al sintive ator, che se al ves podût vê un non, si sarès clamât feliç. Dut al cambiave ator, une dì no jere mai compagne di chê altre e par chest nol jere mai ce stufâsi. Il soreli al someave un tichinin plui strac e al leve a durmî plui adore e simpri plui spes si platave daûr dai nûi fracassons che a puartavin ploie, lamps e tons. E cumò lis balutis piçininis sul arbulut feliç si jerin trasformadis in miluçs. Il miluç al è ros, al è dolç, al è sugôs. Fruts, par vuê la storie no le conti fin insom. Se o volês tornâlu a lei, domandaitlu in biblioteche o cirîlu tes librariis. E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par furlan, âf. Par talian, ape. Par inglês, bee. Par todesc, Biene. Par sloven, čebela. Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. Vigji, sâstu ce che mi è sucedût vuê? Vuê e je passade a tucâ te puarte de mê cjasute Lucie di Uanis. Mi à contade la storie di une semençute che, dopo jessi stade sierade sot tiere par dut l'unvier, e je vignude fûr dal so jet par cognossi la maravee dal mont, anunçant la vierte, ven a stâi la primevere. Lucie di Uanis mi à contade cheste storie cun tante delicatece, intune maniere une vore origjinâl. E je brave none! E à lavorât tancj agns tes scuelis, fasint tancj laboratoris, costruint pipinots, piturant, e à ancje condusût programs pai frutins su Radio Onde Furlane. E à fat cognossi i arbui in diviersis manieris e à simpri crodût che dutis lis robis a àn un lôr non par furlan e che par preseâlis ben bisugne cognossilis. Mi soi tant divertide, Vigji. Cumò o voi a fâ di cene. Maman, fruts! E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. Non ci sono problemi irreversibili. Il bilinguismo può provocare svantaggi temporanei, per esempio la grandezza del vocabolario è minore in ciascuna delle due lingue, oppure un bambino bilingue può cominciare a parlare un pochino più tardi del monolingue, ma in genere questi sono svantaggi temporanei che scompaiono col tempo. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.